Terremoto, la porta. Occhio, ragazzi! Punta, punta, punta! Forza lì, grande! Vai, vai, Giulia! Vai, vai, vai! Dai, dai. Bravo. Cazo, canaia. Oh, fuori che? Guarda che se ne fora.